Hai guys, atau hai teman-teman, jumpa lagi di channel inilah Medan TV. Kali ini kita mengeksplor air terjun Sikulikap yang berada di kawasan Panatapan perbatasan Karo dengan Deli Serdang. Jalannya agak menurun nih teman-teman, dalam kawasannya masih asri ini, hutan-hutannya. Dan di atas biasanya ada tempat apa namanya itu ya, tempat persinggahan namanya penatapan, yang biasa disinggahi orang ketika melakukan perjalanan ke Brastagi. Ada juga tahu Sumedang itu. Kiri kanan pohon bambu. Di atas itu itu jalan lintas tuh, di balik pondok-pondok itu jalan lintas menuju Brastagi. Ada juga yang sepeda motor. Cuma kami parkir di depan di atas itu karena naiknya agak tinggi. Khawatir apa dia? Ini hutan ini guys. Hutan dengan pohon-pohon tinggi nih Mantap. Beragam jenis pohon ada di sini kayaknya nih. Tapi pohon hutan. Nah nih. Nah, pohonnya tinggi ya. Menjulang tinggi tuh Hanya berjalan sekitar 5 menit kita sudah sampai di Tugu Selamat Datang. Selamat datang di Sikulikap, Brastagi, Sumatera Utara. Karena ini zamannya masih pandemi, pengelola menerapkan ini. Lagi kan mantan. Ya Allah, tunjukkan aku jodoh yang terbaik. Monggo, Bibi. Mondokan. Pintu rimba Sikulikap. Lanjut jalan guys. Makin ke ujung makin dingin udaranya. Sasaran kita adalah air terjun Sikulikap. Di sana ada juga jembatan yang sering dilakukan orang untuk bersuah foto bersama keluarga, pacar, teman-teman, andai tolan, sahabat, dan segala macam.
menuju wisata Sikulikap nih guys. Dari Medan sekitar 2 jam perjalanan. Naik bus, naik kereta, naik mobil gitu. Kalau jalan kaki guys, bengkak juga guys dari Medan. Karena jalannya mendaki. Explore habis. Pohon-pohon besar sudah kita lalui. Pohon-pohon hutan. Jalan setapak terus kita lakukan. Ada pohon tumbang juga nih guys. Ini pohon lapuk juga nih. Tumbang. Guys, ada jembatan. Sini banyak jalan liku-liku. Nah, jembatan tuh, banyak orang jalan sana tuh. Jalan menurun. Wisata alam yang sangat asri. Jauh air terjunnya bang? 500 meter lagi lah bang. Air terjun cantik. Cantik. Aduh. Kita jalan terus guys. Jalan terus guys. Guys, bray, bro, sama lah itu. Teman-teman. Pondok-pondok yang tempat keluarga bersantai atau apa segala macam. Sana ada jalan juga tuh guys. Banyak juga orang-orang berkemah nih. Kemah. Tuh ada kemah-kemah tuh.